perjalanan dekat, kalau jauh kan perjalanan jauh. Jadi setengah 11 dan memang ini kerja yang dilihat adalah nasib. Dan tamu adalah mengeluarkan biaya negara. Dan kita, Bapak Ibu Guru juga mengeluarkan biaya negara harus tertanggung jawaban. Hasilnya seperti apa? Ya, karena kalau ecek-ecek kan kita juga dilihat oleh pemerintah kan seperti itu, juga dilihat oleh Allah kalau kita tidak tenangan gitu. Yang di atas terus nanti mungkin yang jiwa manis indung disayang. La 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 oh, laju sekali ke Surabaya, belendong di pinggir kali, dengar keroncong senang sekali. Belendong di pinggir kali, dengar keroncong senang sekali. La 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 oh, bolehlah lupa kain dan baju, jiwa manis indung disayang. La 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 oh, janganlah lupa kepada saya. Keladi dalam lemari, yang baik budi yang saya cari. Keladi dalam lemari, yang baik budi yang saya cari. Jiwa manis indung disayang. La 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 oh, laju sekali ke Surabaya, belendong di pinggir kali, dengar keroncong senang sekali. Belendong di pinggir kali, dengar keroncong senang sekali. La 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 oh, bolehlah lupa kain dan baju, jiwa manis indung disayang. La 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 oh, janganlah lupa kepada saya. Merpati terbang melayang, cinta sejati selalu terbayang. Kedondong di atas peti, ini keroncong